Dong amonyo tye kany, polici tye kany, an naka atye i nget polici adoko polici an adoko corporal. Dong wan nongo wer, wan nongo akwaka ni kono twere, kono wan dong ogo tuko wa i wiwa ma wabedo wer. Amito awor woda kede wer acel i cawa-ni. Apwonyo jo lung, jo lung awer, jo ni myero ni otek matek i wer dok okonyo kora. Jo ni myero ni otek twal i wer. Man dok apwonye, en tye i nget acel aya, en aye obedo apwony kong. Jo lung ogam wer ba. What I was saying is that the deceased was my student and he studied music and I taught him music. So I like us to honor him like gunfire for police and, and soldiers. We're going to fire a song before we continue. So a song that you're all going to learn. The song is taken from the text that was read, how the day of the Lord, our death can take us by surprise all of a sudden. An akobo ni, Ceng dwogo Yecu, ceng dwogo Yecu, ceng dwogo Yecu bino tuyo wa tuwa. Ceng dwogo Rwot, ceng dwogo Yecu, ceng dwogo Yecu bino tuyo wa tuwa. All of you together answer like them, like them. Ceng dwogo Rwot, ceng dwogo Yecu, ceng dwogo Rwot bino tuyo wa tuwa. Jo lung. Ceng dwogo Rwot, ceng dwogo Yecu, ceng dwogo Rwot bino tuyo wa tuwa. Even though we are mourning, you can clap your hands gently. Ceng dwogo Yecu, ceng dwogo Yecu, ceng dwogo Yecu bino tuyo wa tuwa. Ceng dwogo Rwot, ceng dwogo Yecu, ceng dwogo Yecu bino tuyo wa tuwa. Ceng dwogo Yecu, ceng dwogo Yecu, ceng dwogo Yecu bino tuyo wa tuwa. Ceng dwogo Rwot, ceng dwogo Yecu, ceng dwogo Rwot bino tuyo wa tuwa. I nino me to, i nino me to, i nino me to, twero tuyo wa tuwa. Nino me to, nino me to, nino me to, bino tuyo wa tuwa. Ceng dwogo Rwot, Bino tuyo wa tuwa. Bino tuyo wa tuwa. i nino me to, Bino tuyo wa tuwa. nino me to. Bino tuyo wa tuwa. Yengere wunu, yengere wunu, yengere wunu me kuro bino Yecu. Yengere, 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 yengere wunu me kuro Yesu. Yengere wunu ma, yengere wunu ma, yengere wunu me kuro bino Yecu. Yengere, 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 yengere wunu me kuro Rwotwa. I nino me to, Bino tuyo wa tuwa. i nino me to, Bino tuyo wa tuwa. i ceng dwogo Yecu. Bino tuyo wa tuwa. I ceng dwogo Rwot. Bino tuyo wa tuwa. Yengere, yengere wunu, yengere wunu me kuro me to. Yengere, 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 yengere wunu me kuro Yesu. I nino me to, Bino tuyo wa tuwa. i nino me to, Bino tuyo wa tuwa. i nino me to, Bino tuyo wa tuwa. i nino me to. Bino tuyo wa tuwa. Amen. Wan wawinyo caden me to ominwa. Wan oniang ni pe onongo ngeye ni dong oto i kodi kare macalo bala man. Aneno jo pong kany muto kodi ngat anga ame Joel onongo obedo. Aneno nyara Honorable Member of Parliament Buru Akore. Beatrice obedo nyara an agwoke i wec lango ci ayom i kome. Apwoye pi ngo ma aneno tye ka tiyo pi family. En kite me atela myero obed kede nono. Apwoyo ducu members of parliament, otela ducu me paco ni pi ngo aber ame etiyo. Ento bako ciwu pigi. Aniang dang ni adwogo kara ma bedo dano me Funeral Service gire binode dang kara yai kan etye konyo jo lere kuca matek. En omuco mungo me kare moro bot jo moro awinjo goba ni tye bedo bedo MP. I dok ki myero pe ikel dege i kome kodi bedo MP ba. Pien okobo kan nen ni dege tye amite i kodi two acalo bala man. Pien two acalo bala man pien awinyo akobo i buk mere moro tye te lego pire ni ebedo ni ken funeral service kede medde kede airlifting me tero jo i dyere i twi dakatal tye amite i kodi kare ni tutwal. Aniang dang ni otela me kanisa tye ka romo mapapat, odire ka kwat tye romo mapapat. Pol odire ame ya i kan-ni an atiyo kedgi aceggi tutwal. Dabina awaro mogo adwoko i wec lango. Awaro wica wica en Alfred aya i kan-ni, awaro wica aneno John dang tye kan, ka ineno dang kome tye maber ba ya i wec lango ne tye ni en dong odongo. Abino awarogi adwokogi i kulu luc. Pol lakana onongo tye kany dang mogo dano bene amiyo gubedo kano ye yom i komgi tutwal. Apwoyo wunu gwoko iyewu, apwoyo wunu gwoko pacowu kan. Aniang dang ni ka nam pe bor i turwa, turwa kop dang pe bor. Dok ka iwoto ni amane, Alagtong tye ka kwene? Town Council tye ka kwene? Cima wunu kong. Dok ka tye kan, cal ma tye pacowu. Awobi-ni onongo pe atye ngeyo ngat anga ma abino tyene ni ka ma wiye oko pe, ci aneno ni calo pe koyo oko, pien abedo bino kan dang, dang obicuco pe ki tum, ka obino nongo dang abino tyene kene kan, eleke ma alyel anyara nongo me Reverend Papa Honorable Member of Parliament, dang ocwala kede mar madit matek, aniang dang onongo amito abino aribe i nyom acel, ento i cawa-ni dong an acung kan, ate kobo jo ducu ma opong i kumo ni odiro onong cwinywa. Nen calo nen calo dang bala bongo ayelo Rwot tek atwal pire. Nen calo Rwot tye kede kwir dit matek i wako jami ci dang nen amono. Ento wune jale wunu bot Lubanga. Ento ipoyo wunu gin aber ni en otiyo, dwoko wunu pwoc bot Lubanga iye, te cungo wunu kede famili mere a dong en pe ni. Dong lok me kweyo cwiny ma Lubanga tye ka kobo wa kany i cawa-ni en aye ni, Pe itam wunu kop mapol i kom to mere. Wujalle wunu Lubanga. Kodi to ma adwora ni dang kelo tubbere, ne iwinyo wan me acel kobo ni Lubanga okobo ni en aye pe timo ngo, en aye neko. Ka ca me to a dano pe oromo, akadi itim ngo i kom dano, pe to. Aneno acung i nyimwu ni atye me tuco jiri-ni, abedo akobowu kop acel ni, kono ka onongo dano neko dano ka me loko Lubanga ko an gunywara pe. Pien an otema kede poison, ogo dok i koma orumo duc tyen aryo, onongo wiye ni lung ile panga kede nyolo, dako dang dang riyo dwoko. Dang atye kome wiya dang adamo na pud tye duc dang ginoro balle pe, ka dong ogal dong medde ameda i yo miyo awuna maber iye. Dong an amoko ni ngat a mito neki pe neke ka Lubanga pe en oye. Ka cam me to dano onongo rwode oromo, dok bene akweyo cwiny jo atye kan, Kite ma wukomere kwede ni dano ka dong Lubanga olwongo, wan wujalo Lubanga. Ka dong cer bedo dwong dong neko nongo Lubanga dong oye, ka ma akwero dong pe igudo. Dang to a dano pe dwoko dano piny, to a dano dang medo dano ameda malo. Pien dano romo tye ni dano tye kede, tye kede, tye kede lweny angwen, ame mogo dong woti ciri, kopi ngati ngeri nongo ni areta kodi pe i to ting rwe jenge, kopi kong. Aryo me bedo lucella ni? Yes. Me aryo ibedo i toti. Me aryo ibedo kwene? Ento ka komi idok iye bene iromo igwok dong pe romo i toti. Ento ibedo kunu. Nino me dong ywako nongo lyet i kop dang i wang itamo ni kodi ibedo i toti atwal. Ka ipenyo ngat i ngetwu ni, Nyo pe ikok cing dong nyo? Okoko matek kadi amongo ni pe ekok. An akok? En idonyo oko. Ento ka dong idonyo oko, ka dong ibedo kan dok bene en ki woti, kobi ngat i ngeti nongo ni kodi itam ni adwongi chairman keken, in aye wot, an aye awot. Kobe. Dini tye, Obanga okobo i Nekemia ni, Abedo aketo i totti nwo angeyi dano ayei oko, te kobo ni itye ni pud ipe i totti, ibedo i totti, ento man in ibedo i lobo-ni, ento dang iwot. Iwot dang, an awot. Kobo ngat i ngeti ni kobo iwot gire, an awot. Teko dong pe iye, goro dong pe iye, jo dong timo ngo? Woto. Aman dano ni inge wunu ci kwongi adi? Kwongi otye adi? Kwongi otye adi? Angwen. Jo oto akwiya Obanga oto atwal, pe dong edwogo. Jo oto ange Obanga tye akwo, dang acer ne wot ikwa pera kino. Aniang ni omene dang oworo Obanga cwinye ducu. Oromo kwane i kin jo aryo bot acel. Gudoko kun jo adi? Aryo. Me adek kere, obedo jo akadi dong ocut oto oko. Akadi abwonyo ningo, akadi kome yot ningo, oto oko. Jo oto akwo. Epeny adi nget ni in itye i akinagi? Jo oto acel adi? Oto acel adi? Jo oto akwo. Calo jo nino oko. Calo jo pe angeyo ngo atimo otimere. Opong ka imero, opong ka adage, opong ka omone, opong ka inyeko, opong ka itimo jami mareco. Jo acale ni oto, acale ni akwo. En omiyo Yecu Kricito okobo ni, Obanga omaro lobo ocwalo Wode acel laken wek gin oye iye kur oto odoco, ento tyene ni bed kwo. Te lokke ni icer ito ame ikwo, aye ite bedo akwo. Eka i nino me to dong oromo nongo pwod ikwo kadi ito. I bot Kricito, jo ange akwo obedo mege, jo oto akwo, jo akwo oto dang mege. Pwo wunu Lubanga. Ento okobiwa ni piny aru, piny aru, alokaloka bedo tye. Aworo donyo, tye donyo. Nino ducu pe rom, tye nino aryo konywali kede i lobo. Nino nongo in ade pe ingeyo, to tyen okobi kede papi kede lyeture nokobi, ento in pe ingeyo. Ka piny onongo obedo jwi jwi, dee kwiya. An kono onywala i ceng Kricmac, ento nino me konywali kede tye. Nino an ato iye tye, nino in ito iye tye. Ento nino me to cal acala nino me dwogo a Rwot. Pi jami me aryo adito ame atimere i kwoni ame kuro otimere ka pud ikwo. Me acel, Yecu oromo dwogo i cawa-ni ame kuro otero nino i bur te dwogo oko, dano pe otero nino i bur dong. Koro Yecu bino i cawa-ni kede duru i malo polo kuca, Trump-pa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 , trumpet calling, trumpet. Jo oto acer. Wan waneno gi anena ka gitye ka wot dong malo, wan olubogi aluba. Eka peko te bedo tye ni apoko jo dong aryo keken, jo akwo akwo kede jo akwo to, kede jo oto akwo kede jo. Nino meno romo kuwa i cawa ni, an abia bako doga bot Lubanga, an akwayo Lubanga calo bicop ni kur nino nongo gwoka kany i cawa ni an abedo i kin jo a Yecu pe agamo, akun aruko kwede bongo ni. Pe bonga ni, pe rukka ni en atera bot Lubanga, ento kita. Kapenyo awodine ni, Kiti tye ningo? Ibedo me a Yecu nyo ibedo me a Catan? Tye kun jo adi i lobo? Jo aryo. Dong ical ni papi, keken ka nigi ri cal ni papi. Otino a Catan, jo me adage, jo me amwone, jo me col cwiny, otino Lubanga, jo me mara. Lubanga bedo mara ye, Lubanga bedo mara, Yecu gam kwona itere. Joni Lubanga mito kwoc man, Lubanga mito kuc. Joni Yecu gam kwona itere. Joni Lubanga bedo mara man, Lubanga bedo mara, Yecu jal kwona me abed balo cengi. Jo me mara, jo me kuc. Jo ame jo ngeyo ni man danona, man paro pira, man cwinye tye i koma, kodi jo nongo ka Yecu dwogo, awot kede Yecu Kricito. Dong nino aryo tye, nino alyet ka pe me tuko tuko. Me acel, nino me dwogo a Yecu. Ama Yecu, a abi acung i nyim jo ate tuco jiri, tima kica ka balla moro tye ama agonya kome, pe dok alan jo, dok ate wot kede Lubanga, ma bedo i kin jo a in iyero, i nying Yecu Kricito Rwotwa. Rwot Lubanga tim ber bot omegona ma ojogure kan kede amegina aye atoreta ni, ka tim mo ryemo kwiri oko, wek dong nguti to i cawa-ni, me ikwanye oko i buk me to, iconye i buk me kwo, i nying Yecu Kricito Rwotwa. Rwot jo ane gupoto oko timgi ber dwogo bot Rwot i cawa-ni, pien lewic tye ka idwogo ingukowa, te pokowa i kin jo areco. Ama pa winy kwacwa, me iconyewa lok i kin jo awot ma awot i kwa kara gino, i nying Yecu Kricito Rwotwa. Kwa wunu Yecu Kricito. Tin dong wan dong oconye wan lok i buk me kwo, wan dong oye Yecu Kricito oko. Kwo wunu Yecu Kricito. Nino okene tye apat i nino nono ame kuro otuno-ni. Akwayo ni Lubanga kode otimo maber, ento ka en oye ni etimo dok koko bota dong pe, yike te bedo dong mape. Ento ka otamo ni pe abino i cawa-ni, nino okene ama dong myero bedo nino me kodi wot to cen gini, kodi wot ta jol gini, nino me to. I nino me to, i nino me to, i nino me to, romo duyo watwa mar. I nino me to, nino me to, mito duyo watwa. I nino me to, mito nwoyo ayikere. I nino me to, mito nwoyo iyikere. Nino a Rwot bino bino acalo akwo. To mito tuyo watwa calo rem me nywal. Tecalonika col abic, tyeng aryone kadek awo kwano nono. Bed kun ingeyo, bed kun iniang ni nino me to tye abino. Ka dong obino oko, lit atek. Dang rem matek ento nino mere tye pi jo ducu. Ama nino ta to, di cwinyi, nino me to tye pi jo ducu. Kono nwo cok jo okene pe oto, kono nyo tyen jo okene pe to, kono nyo mege jo okene pe to, kono nyo papa jo okene pe to. An a papa to ni, nongo ada wan Lubanga matek, ento jo to dong pol loyo jo akwo oko. Kono jo a oto odwog duc, bicop ka dongo dong bin, an dok adoko atidi, gin te gamo kabedo na pe icamo bin, gudong odongo da dong oloa oko, ento nino me wot tye, jo dong ato oko. Dong wumok wunu kan kede tekcwiny, wugam wunu kede gen kan, ni nino me to cal adi tye. Iye wunu mo? Kop tye ni ngo? Nino me to cal adi? Nino me to cal adi? Aya, nino me to ka obino, kony namba aryo ene. Ka nino me to obino, ceng nino me to, myero mom nongo atye i wor, meno nongo mom anino, meno nongo atye neno, meno nongo atye ama atye ka ngeyo piny. Epeny ngat i ngeti nongo ni, nino me to dong inino ko ya dong ineno? Pong Yecu Kricito! Pong Yecu Kricito! I kare ma pud abedo kunu, atye lira ame jo moro owuro i atown jo tye angwec. Arwatte kwede adwong professor, pien abene akobo nyinge dong pe akwako kica mere. Professor nga? Professor minister i kare ca obedo nga? Ya ya inga professor nga? Ojok Isaac ha? Pwonyo adwong minister of education. Wan ongweco kit wot. Amoke tucel rema, tucel cola, aya dong professor iromo amoke mapat, kabedo pe, bedo par, ola dong kwo. Tye kare ma warwatte wunu wun i ajwali kan kede wan anaka kuca, kadi ibuto i wor, but i bongo i komi, pien ongweco noro ka ibuto ata me pe ruko bongo i komi. Kadi inino bene ame ineno ame icito adi, ame inino. Kare nongo kuro okato, kare dok tye adwogo. Nino me to dang nongo dong ipe inino oko, me dong itye aneno. Dong jo ame onino, Hei, ei, jo ni luco wunu oko i nying Yecu Kricito me Najaret, beduru, beduru aneno. Pe nino wunu. Kono adek ka mitte me kop en aye ni myero inge apokapoka i kom jo nino kede jo aneno. Jo me i wor, jo ma onino oko, gin tye i nino, pe onyo ngene mo atimere, gin tye i mero. Jo a tye i mero wigi pe tye alac. Ka tye gine dong tye nyang i kare wa ni obedo ngo? Mero. Ka i komi ngati ngeti nongo ni pwoyo Lubanga myero in pe imer. Kope. Lubanga pwoyi matek pi joni a pe mer-ri. Jo a mer bedo ame obale oko, bedo ame okwiya piny. Jo a mer bedo aparo gin moro, bedo aparo ka jo tye cem i otgi. Aa, apwoyi pien in pe imer, Lubanga omiyi gum pien in pe imer. Gin a mer aye tye amedde ameda, kadi jayi, kadi kodi ngo, tye amedde ameda. Jo-ni tye i peko matek. Jo a neno kono, jo a tye neno kono, obedo jo me iye. Akwo Lubanga pi jo me iye. Kobbe okobbe ni, Bicop opwoyi matek pi bedo kede iye i kom Lubanga, in itye ki neno. Jo me mara, jo me geno larre, ka nino oromo, anongo gin tye aber. Akwayo ni Lubanga dong imoko kwo i kom genni, dong imoko i kom iyeni. Lubanga omaro lobo omiyo Wode acel keken wek dano myero oye en pe to ento obed akwo. Lubanga ocweyowa i callere. Jo Lubanga ma ocweyowa i callere-ni, jo Lubanga-ni opore me awora jowa. Lubanga ma ocweyowa i callere-ni, Lubanga-ni opore me awora. I cal Lubanga, kumi ngat ngeyo ni i cal Lubanga, i cal ki bappi, Lubanga obedo mar, en mini kong gimarre nono. Lubanga ber, en miyo kiti ber i nono. Lubanga gwoko jo, en miyo gwoko jo i nono. Lubanga obedo amic, en miyo konyo jo i nono. Opar tye otimme i Catan, olec tye otimme i Catan, gin cal ki papogi, adage i igi ngeny, amone i igi ngeny, cwinygi col cuc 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 cuc, ento i gum marac to tye pigi. Lubanga tim ber wek otimme i Catan, lokke dong otinoni i nying Yecu Kricito Rwotwa. Amani dong, wan dong wawot keto kom ominwa i lyel, kede tek cwiny kede gen ni Lubanga dong owinyo kwacwa pire. Kop me agikki ma dong Lubanga tye ka kobowa kany i cawa-ni, nge ni waniang ni nino tye, nino me to nyo nino me dwogo mere. Miyo wangeyo ni jo okene tye ma onino oko ame pe ber. Kwe nino nono jo nono nino nono ka otugo i yo rac. Ento myero obed jo ame otye neno. Ka otye neno, wan romo gwokere. Waromo gwokere, waromo rukke ruk aber, ruk me i ceng ame obedo iye, obedo mar, obedo genne i larre. Me angwennere, kop me agikki, Lubanga tye ka kwekowa ni, Bed ajing cwiny jo. Bed ngo? Bed ngat a ka otuno jo cwinygi bedo calo ni atek. Ka ipeny ngat i ngeti nongo ni in ibedo akwe cwiny jo aye ibedo amed goro bot jo. Tye jo okene ka ka ma peko tye iye koko medde ka otuno iye. Tye jo okene ma kucgi obedo neno can pa dano. Iye yom ka itye i kok, iye yom ka itye i wang. Leb mono olwongi ni sadist. Jo-nu jo ame myero Lubanga otimgi kica, pien gin atamo ni oleyo i peko jo, ento pekogi obedo abup, pekogi obedo adwong. Koni, pwoyo Lubanga pien ibedo akweyo cwiny jo. Kop pi dano ni ngete mono. Jing wunu cwinywu kenwu kene i te gang konyere wunu i dongo jingo cwinywu ngat man kede wadgi acalo itye wunu ka timo. Medde wunu ameda. Bed ngat ame miyo cwiny jo kwe. En ame dong wunu ni, otino me ot bene dong wunu ni, welo atonyo dong wunu ni, kare ma nottewu kede marwu kede noto wunu cwinywu karacel wi bye me kabedo man, members of parliament, minister, kwede bino ni ni, kwede bedo ni kan ni, is a sign that you are really the called by God to be a source of inspiration and strength and encouragement to the people around. Medde kede ameda pe idok cen. Timo gin maber ajingo cwiny jo, kelo deyo kede kwo i kom Lubanga. Lubanga miyowu gum, wun jo lungam ma icukuro cwiny jo, medde wunu kede ameda. Pwoyowu matek me winya wunu. Wek akony ka me nyo keng atwal. The message has been very clear to the children of God, it is telling us that a.